Hey, LATV, baby. Ladies and gentlemen, this is your boy MC Ekwakwa. But no be eye wey dey take share eba na take dey share meat o. I dey tell you, na for this time na we dey, aboki carry suya come dey sell. Warri boy see aboki dey sell, dem go say, "Aboki, give me suya, 2000, give me test." Aboki go cut suya, e go give dem, dem go chop. When dem chop, dem go say, "I forget wallet for house." And you know say the amount wey you cut determine the test wey dem dey give you. Warri boys come see say the thing dey work, dem go say, "Aboki, give me suya, 10." Eh? You wan do suya party? Mumu aboki, e go cut test. Dem go chop. Dem go say dem forget wallet for house. 1 week, aboki run dry. E no get money to buy meat, take sell suya. Na aboki provoke. E say, "Kai, for wetin? Kai, everything I buy for this time, I dey test am." As e dey complain, e see one woman wan buy garri. Na the woman say, "Madam, garri, this your garri na better one." Na e pack am, e chop am. Na e say, "Kai, na truth. Anything I buy for this time, I go test am." For aboki to enter market go buy things, na e go where dem dey sell building material. The first thing wey aboki see na where dem dey sell koboko. Na e point am. E say, "Kai, how much I dey sell am for koboko?" Igbo man wey never sell koboko, e see aboki with that kind eye, e no fear, e no shake. E say, "Koboko is 500." Kai! Aboki provoke. "Hey, you sell am for this koboko 500? Kai, I be thief. If I know say this koboko na original one, lie down, make I test am for your back." Igbo man wey never sell since, na e lie down. Aboki turn koboko as e flog. Ah! Igbo man like, "Yeah, kai, you sure say this koboko na original one?" That aboki turn am, "Kai, make I test am for the la." As e wop like me, cry. Na once Igbo man like, "Yeah, no kill me o." That aboki say, "How much I dey sell am last?" He say, "I no sell." Aboki man no gree. He say, "Kai, I go buy am for this koboko. Buy, I say, na original one ko." As aboki man dey turn koboko, one Urhobo man wey shake cutlass, e dey look am. As aboki drop koboko, as e enter store, as e wan pick cutlass, as e hala, "Who dey sell?" Before e end, "Who dey sell?" Na once Urhobo man run come, na e lean down, na e say, "My brother, biko I share, because we no know the person back wey don take test the cutlass." Hey, LATV, baby.